Pini niphai 27 arni anerlo porphai 1 ra chitim apor malom pen Nijang Karbi Anglong arlo Jengkha pen Kheroni kacheleng atovarpi along tomon kethepik pen ajok tovarpi along thengpi kekrepdun pen ajok malomso apor rat atum kacheleng kesung kachetong nang. Pini labangso tomon kethe kevang pen Jengkha pen Kheroni kacheleng atovarpi along thengpi kethe haihui krepsi malomso apor anke bangso atovarpi kacheleng arat atum sang nangkoklo. Athema tovarpi along thengpi kebapchot kali halapu rihing ame archok kekrep pen kedanglok tovarpi along amat rihing ame kebap haihui pen ajok sitame rat atum pen malomso apor anke along pen along chingtonpon nangkoklo. Lapen bangso tomon kethe kevang malomso vet apor angbong ahut sitame penang an ahem asarnung kanahokdun tame dolo pusi birta longpon. Tomon herai pen pini porphai baji 1 ra minute 20 alomsi laso atomon vangpon chego lapen tomon nanglele aphrang masi itum student atum aphan ta alert pilo ke school tame pasutilo, adhok atum aphan ahem pachedamlo, pipo atum aphan pachingthumlo pen adhok osomar atum pen teacher kadokave atum pen dak thanbang atum pen itum la adung arai isi kachepadaksi chepachongdamlo. Dongkamukam pen Vicky Bey lapen Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.